Bentur nýta endur vinna og eða minna. Loftslagsbreytingar. Við höfum margoft heyrt þetta orð og að nú þurfum við að fara að stöðva loftslagsbreytingar. En hvað að gerast í raun og veru? Skoðum málið. En áður en við gerum það, þá skulum við kannski skoða þetta orð fyrst. Áður við byrjum. Loftslagsbreytingar. Hvað í ósköpunum þýðir þetta langa og skrýtna orð? Skoðum það nánar. Loftslag jarðarinnar í raun bara veðrið. Rigning, kuldi, hiti eða raki. Í mörg þúsund ár breyttist veðrið lítið á jörðinni. Hiti jarðarinnar alveg fullkominn fyrir menn og dýr og plöntur sem hér lifa. Á Íslandi kuldi, snjór og svöl sumur og hér búa dýr og fólk sem að þola þannig veður. Í Amazon heitt og rakt sem besta mögulega veðrið fyrir frumskó og allskins frumskóar dýr. En núna veðrið að breytast og jörðin verður heitari og heitari og þess vegna tölum við loftslagsbreytingar. Það ýmislegt í náttúrunni sjálfri sem veldur þessum breytingum eins og til dæmis eldgos. En það líka við mennirnir sem völdum loftslagsbreytingum eða nánar tiltekið mengunin sem við sleppum út í umhverfið. Mengun eitthvað sem sleppur út í umhverfið og hefur slæm áhrif á það. Mesta mengunin verður þegar við búum til orku. Og hvernig gerist það? Jú, sums staðar þarf að brenna kolum til að búa til rafmagn og framleiða hluti í verksmiðjum. Og þegar kolin brenna verður til loft sem fullt af mengandi efnum. Þetta gerist líka þegar bílar brenna bensíni og skip og flugvélar brenna olíu. En það skrýtnasta samt að það sama gerist líka þegar dýr prumpa. Það var ekki ég. En af hverju kemur þetta okkur við? Við hérna á Íslandi, við höfum hreint vatn, við höfum loft, við höfum augnablik. Mat í búðunum, hér ekki þurrkar, hér ekki flóð. Þurfum við að hafa einhverja áhyggjur eða þurfum við að spá í þetta? Þetta byrjaði í raun allt í kringum árið 1700 þegar við mennirnir fórum að framleiða allskyns hluti í miklu magni. Og síðan þá höfum við hokkið niður marga skóa og hent fullt af rusli og spúið eitri út í náttúruna. Það góð ástæða fyrir því að við viljum minnka þessa mengun. Því hún hefur slæm áhrif á lífið hér á jörðinni og á líf allra barna. Gott og vel. Þá veitum við það, þá getum við byrjað. Næst fjöllum við það. Hvernig mengunin breytir heiminum og hvaða áhrif hún hefur á réttindi barna.